Kanan ngolo alit ngopong tasopek sopiatan wah. Iya. Acung, acung, acupang, cupang. Kadang uju dia kecapek-capek aja kejar ketapak. Iya, tumancing kang dadi. Sing. Ah, Léa. Né mara luar biasa. Dija liak terpuas hari ini, dini di Payangan. Bangké keliling, uling jam 10 keliling. Bingung liaké nututin. Iya, aduh. Eh, sing besuut, sing. Bo. Né mara Calonarang spektakuler. Tanggal 6 undang, tanggal 7 pesu. Nggih, semeng beneh-beneh niki. Tiang beli duni berpikir, aduh, nak kal mabalih. Nunas ica tiang kadi kajeroan Ratu Betara nyén yo, damuh paduka Betara mapamit pang dang pang gelem angku-angku. Wuh, ternyata bakti dun dini tuh. Angkala luar biasa niki Calonarang luar biasa. Angkala hebat, dija hebat nih. Muni misi uyak ujan dlot, ujan bales, Bu. Tiang teka uling Jembrana, mara ujan bales, dini bedik di ujané. Dinya mara ngripis kan, ini sidi Ida Betara tuh. Yan monto cinan Ida Betara, bin kapan naga bani ané madan sing bakti. Makanya yakti, Bu, makanya tiang mara peh tepuk nak kerauh magenep pada di tengah. Di jeroan tiang mara nak kerauh tiang budi tiang milu nak nyemak sing ada. Buung tiang kerauh, Bu, nak jaman jani mula kéto. Makanya soléh-soléh jani. Angkala cara liak mara sing ada bani liak mungkin bani ngamah watangan monto jak liuné. Kanti yang nah bisa majagur bungutné. Makanya saya jadi sing perlu takut jak liak, bukan apa sing perlu takut jak liak. Dadong cang bisa ngeliak, Bu. Nggih, tapi jadi besuut magaé ngeliak. Pidan maan melajah dadi bojog. Jani besuut dadi bojog, tongos makecos sing ada. Alas onyang marabas. Maan berubah dadi cecek, pragat sial. Setiap berubah dadi cecek, pragat caket pintu. Sing caket pintu, caket jendéla. Oh. Maan si Dori melajah né madan dadi geruda, dadi kedis, Bu. Sial masih aminggu sing mulih matangkep di pasar burung, nah. Makanya suud dadi ngeliak, ngeliak, betongos ngeliak, sing ada. Semua jani magalang-galang. Konyang misi démok, pagar tegeh-tegeh. Yén ditu uruk ngeliak, ah, peteng bisa sing medal mulih. Kengéngénan kagak mulih, mulih masih ngidang galang. Bin misi démok tegeh-tegeh, angkala suud. Yén dot ning liak-liak, ning liak ning beneh pangangon nengat gumi, do angoné nyakitang nyama. Makanya tiang jujur, tiang jani hidupnya harus tentram, Bu. Tiang jak kurenan jaga bingung. Riki nang di Payang nak jegég-jegég, tepuk jak lanang-lanang, kadang-kadang kurenan tiang, Bu, nak mokoh, Bu. Tiang ngalih kurenan mokoh, kenapa ngawin ngalih kurenan mokoh? Semakin gedé awakné, semakin gedé jitné. Yan nak luh jitné gedé, to nak luh kuat ngentut. Asal nak luh kuat ngentut, to nak luh sugih, sing kuangan ngentut. Tapi tiang sayang ampura niki, bapak-bapak né wénten riki, tiang salut napi mawinan. Ibu-ibu jegég-jegég berarti bapakné sayang ajak rabin. Yén tiang sayang, Bu. Yén jak kurenan to ampura paling sayang. Yén ibu-ibu niki, niki konyang mapayas sederhana, yén kurenan tiang maan ka pura cara naga banda, Bu. Niki masanggul gedé, misi bunga emas imitasi. Kalongné moné gedéné tapi tulah hidup alpaka. Nganggo baju brokat warna gadang. Sekené kamené songket warna ungu kulit selem. Percis cara nut wadah kisa. Dini magelang India Selai, dini magelang India Selai, yan ia maan muspa kalah klénéng mangkué. Akhirné muspa puyung, krongsoeng. Tumedon krongsoeng gitu. Makanya jero mangku dia jumah kanggo gejor rasané. Pragat komplain yén be kurenan dia maan ka pura. El, do yo rena kurenan ci ka pura inguh kak bana ngenemeng, menggegereng. Zaman jani jak pidan melen ibu-ibu ka pura. Yen zaman pidan ibu-ibu ka pura zamane spiritual. Yen jani nak ka pura zamane selfie-tual. Kan di pura nak sing canang pecil lo, HP jemak malu. Bo nyemak HP, bo ngalih ruang ni. Mo, mahi. Udiang foto. Bo bergaya depan Kori Agung ni. Sret, bo. Nyak awak ni mokoh deh, enggak apa bahasa ni dorin timbal. Adi enggak bok pangsing ngenah, bok bahasa deh. Oh, gitu. Maka lo belian-lian zaman jani, yang riki ibu-ibu riki, wai pang udah ngunggah canang, Bu. Awai pang udah ngunggah canang. Pang cepok. Yang jumah dia pang lima, Bu. Pang lima unggah canang awai. Pertama di Facebook. Nggih, kedua di TikTok. Tiga di Instagram. Keempat di Twitter. Yang kelima mara di pelinggih. Angkala Betara man canang sisa. Yakti komplain Betara. Tapi keto bekesibo nalo jadi nak luar biasa, angkala tiang nunas ring lanang-lanang, ping banget niki ane madue rabi, sampun didiskreditkan seorang wanita. Karena apa? Prinsip yang tadi nawani, di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Dosa nyampah nak istri, riatnyo ngidang gede, napi wangun pertama, tapi ni nak luh niko. Ada di madan raga menya di gumi, apa dirasanya pertiwi nak luh. Ada ibu jari, hen mireng ada bapak jari. Bapak juari liu. Ada ibu kita Kartini, sing ada bapak kita Kartono. Ada ibu Pertiwi, sing ada bapak Pertowo. Ada cuti hamil, sing ada cuti menghamili. Makanya ibu tuh luar biasa. Yen tiang ajak kurenan sayang, Bu. Orang kan Covid mapecat uling ane madan uling magae, yen ibu-ibu riki, yen tan maduwe karya, tetep nata limo jarabi. Kari nata limo, yen kari pun nata limo, cemen, Bu. Kurenan dia dua tan biar sing lagai, tapi sampai detik ini nu dua kali pis, dija jang tiang pis bakat. Di lemari sepel bakat, di peten kasur sepel bakat, di kantong celana bakat, dua kali pis. Makanya ngelah kurenan besar ini sayang jang. Sayang Dewa Ratu, sayang ni apa mawinan. Yen sing raga dadi muani sayang pelih nika, Pak. Makanya jalan jani muani-muani kapah mendiskreditkan seorang istri. Nak luh ke kalih ke tugasnya, Bu, eleng niki. Ane mabaju pink-pink PKK niki, taler ane masemir nika. Wih, kemarin PKK jegeg. Masemir. Tak ka pura ke mesti masemir tu. Gaya kali ke ya. Masemir. Makanya gitu, sira aja istri-istri, elingan. Tugas istri hanya kekalih, sekarine nak lanang. Nyampat nika tugas lanang, Bu. Ngurus panak tugas lanang. Nyakan tugas lanang. Nanding banten tugas lanang. Megae tugas lanang. Ngempu tugas lanang. Nah, istri kekalih ke tugasnya. Apa sih? Berbakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Yang kedua, berbakti kepada suami. Napi ja, Bu, orene kekurane? Tuutan. Yen orene, Bu, nyampat, nyampat. Yen orene, Bu, manting, manting. Yen orene, Bu, nyakan, nyakan. Inget ane paling penting, yen keles celana, menang. Kalau ring bapak-bapak, benan ya madue rabi sing dadi orin, cara pertama aluh, Pak. Zaman pidan nak cenik, kenapa aluh ngatur? Karena man papaang nasi. Nasi ngranang boh tan puas. Angkala man sat puas, jak pasti boh, da ja kanti jelema, cicing aluh ngeboh man puas. Benan ya mangge cicing, ngongkong, baru galak, dem lain. Cara pertama, delik penyingahan. Kedua, mu puas. Ketiga, jelek pungsat deh. Ngongkong, baru alih cicing ini, kecuh bungut nih. Yen kani mencelep puas deh, buktiang dia, pasti boh. Tapi ada ide yang besik, da bes paek ngecuhang. Yen to bes paek cara bungut dia dadine. Makanya yen kurenan Ida Dane, bapak-bapak, ada ne galak, elingan niki. Benan ya rabi sirep ngerok. Kecuh ben telu, Pak. Ben mani semeng jak tiang yakin pasti gegeh sebibih, Pak. Ngecuh. Makanya kita nak harus seimbang. Hidup di gumi nak harus seimbang. Luh muani harus seimbang. Patuh cara tiang lah nyama Dané Sokir. Sing taén seimbang, ajak ngorta sing taén beneh. Apa masalahnya? Kenapa tidak bisa seimbang? Lemu kéngkén cina, ha? Nggih, ci urip pesu. Nggih, apa? Mara cang ora adan, ci dodé cang ibu ci, yo. Cang ibu nggih, cang muani, bapak, cang. Betawa itu ci bapak, cang orang ngiboang, ngiboang. Bapak, bapak. Sing ngerti cang ngomong bahasa Bali ya? Bukan. Bahasa Indonesia, saya tidak ada mengeluhkan kamu. Jangan ngeluhkan saya, saya muaninya. Cing, ci, wéh. Luk, ci. Liak, ci. Celuluk, ci. Lemu sing ngerti apa, ci? Apa? Lajén masih ija ci ngigal. Né madan désa Payangan. Payangan apa né? Payangan. Bayat. Udah waé ci bayang bayat. Bayat. Désa, wéh. Désa, wéh. Bayat. Éh, sing betawang, ci. Adi sing nawang. Né madan Désa Payangan, Banjar Bayat, Kecamatan Kedewatan. Iya, Ratu Betara. Bungut juga keras munyi, kalau sing nawang ci apa? Apa? Kecamatan sing belih kecamatan. Apa? Kecamatan Payangan. Kecamatan Payangan. Kabupaten. Gianyar. Bener. Pas. Provinsi. Bali United. Sepak bola ada ya. Ya, United itu lah artinya. Apa? Unity. Unity itu apa? Itu kesatuan. Hah? Bayat Payangan itu salah satu daripada kesatuan yang ada di Gianyar. Makanya sebutan Payangan juga Unity. Wih, dua kucit ngomong. Engké lah né, sing percaya, ci. Nyén bani liak, mai. Éh, da ajum baji gumi Payang Bayat né, inan-inan né dini. Mancé dia. Cén yo nyén. Inan liak, éh. Éh, da ajum baji né yan alih né ci baru tawang ci. Nyén alih, éh. Ci alih ke liak, éh. Hah? Memang ci badi ja liak. Alih. Tidak ci dia nebo liak. Né malu ci telepon. Sing. Bui sing telepon, kéngkén ngalih. Mula ci naké liak ci dia nebo, éh. Nyén. Buktiang munyi ci dia nebo liak. Liak, éh. Dijauh. Dija nebo ci. Ici takon, Cang. Cang takon, ci. Hau. Ci nepuk apa, sing? Sing. Nah, cang milu, sing. Orang wanén da ajum ngomong-ngomong liak. Ngomong timpal, pesu, banyak pesu pléng, ci. Ci mau liak ada tu. Yén cang pesu, yén pléng, ci, dia. Dija masalah. Kepléng, cang. Apa kenané ngomong? Apa ngomong? Éh, pelajaran bawa étika, Yan. Kan? Étika. Cuma né. Menyén né. Mati kaé. Éh, étika, sopan santun. Puicannya PKK né sekota, pamacang gelung sopan, supet lah. Iya, sing sopan ngamah, sopan santun. Santun suba kasawang oleh jero mangku apa piye? Ada. Lemo lén bunggul cenik kenyat masih. Kenapa ada cenik? Kenapa ada cenik? Karena ada gedé. Kenapa ada gedé? Karena ada cenik. Monto ki cang bisa ngorang. Man. Tau wadang ni jadi wani ada ci wani di wadang. Wih, ini kenapa wani? Nanti yo. Ya karena mula ngatur aja yang hidup Betara. Dasar jujur, bakti yang percaya. Ya apa ci wani? Ci coba di wadang. Nggak sing bana beragan itu. Mulai ci sing nyak, sing bani, ci lemo getap. Kemudian, kemudian mula bani ye. Bani itu bangkitkan dalam diri sebagai motivasi. Anu madan inner beauty lah, gue doang cie. Ci ngawak-ngawak, ci ngomong. Nah, boh, jangan. Cung, cang, boh, jangan. Ci mau ngomong, ci. Percil bungut ci cara kurat, ya. Enggak. Kéné bengrepet ni sadi pedet lemau. Berarti ci saya mencium. Anu, cara. Anu, cang apa, cium? Man, kurang-kurang ci cara cang. Memangnya saya istri kamu. Saya bisa ngomong gitu. Éh, pelajaran bedadi lemau. Oke. Dasarnya yang bocet patut ada madan munyi. Cé raos, cé tutur. Patut. Belian tu, Yan. Apa bina? Yan munyi tu ulah pesu dah ada munyi. Munyi. Yan raos dasar tu pada wiwéka. Wiwéka. Bisa cé mena cé madan beleh cé madan beneh. Tu ada munyi ada madan raos. Raos. Yan tutur dasar tu mati sastra. Man. Hau. Man cang apa dasar cang? Ci awak ci banyu munyi marau. Man. Ngomong ci tentang dia apa saran dia tahu aja. Liak. Dia nang liak. Weh, sana awak weh liak tu bang ye. Apa? Liak. Apa? Liak. Liak kata. Beh, memang lu sing turun nasi. LEAK. Liak. Terus sebut aksara anu kau. Coba bilang kan LEAK. Liak. Apa benarnya, Dang? Dijo ciman jan LEAK, léak. Lé, cang, cang. Lé. Kan bisa melé, kan? Ya, benar, kengkian. Éh, dua ada aksaranya, ada liak, ada léak. Ya, aksara apa, apa kata ada? Ih, aksara ni ada li kelawan a. Li kelawan a. Yén liak linggih aksara, linggiang madan aksara puterné ka tengawan, dadi liak sari. Liak sari. Yén léak, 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 lengo, aksara. Aksara. Lengo kén aksara puterné ka kiri, anggala dadi ané madan ngugig. Ngugig. Kenapa dadi ugig? Kenapa? Karena demen ngugug. Aluh kéto pamutih tiang né. Nah. Eh, plajahin maji da ngomong liak, né ada penabuh né. Penawang kan? Engkén. Napa uli jam kuda ngeteraya penabuh? Iya, jam 9 udah balas ya. Ah, mesti ngomong ci maji. Engkén. Kenapa ada penabuh? Kenapa? Ya, karena harus memainkan gamelan. Pak, sing ada cetik mangan ini, Pak. Oh, biasa sama cetik. Eh, gumin sa Gianyar ada aja, maji ci lemo Badung, ci. Dia nulis tau, cetik babi, cetik ayam. Tapi cetik tadi, ya. Nah, boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh. Eh, si sombong kan, Bang. Bepelih kenyat masih. Tiga lemah, ye. Nah. Sing ada gamelan. Kan gamelan, kan? Tuh. Awak ci penabuh lah gamelan tuh. Kuen-kuen ci gamelan lain. Adi sing ngerti. Sok-sok saya jangan ya. Eh. Biasa nih, Bang, ci gitu. Sok-sok ci paling dekat, ci sekarang gamelan duit itu dari penabuh. Setutang belanjanya. Iya, aku. Ajak basah. Iya. Sing ngerti jak, eh. Apa? Ci, nah, ci bagian gending. Gending apa? Gending ci anggo ngigel. Nek kéngkén to. Adi bungut merindukan bulan. Deh, bungut sok nawang, sok nawang magending. Iya, bagus. Witara lah gending itu. Gus Wiratau. Jadi kena sakit hati dia. Terus sing kawalas di tepi danau Batur. Di mana ada api, gitar bolong, coba bagus Wiratau lah kembali. Kenapa nggak? Sok nawang lagu, kecilnya nawang aja lagu ben. Dah, biar penyanyi uli. Uli Bangli to. Bangli. Ngutang kurang kan to. Ané cén. Sayang aja kurang tapi sing kita membahagiakan. Ané kan. Lempuyangan lo. Ampurayang. Lempuyangan. Ah, Lempuyangan judulnya Vertigo to. Lihat dah. Bungut, boy. Nah, nah. Ngigel, ci. Nah, ci penggal. Bo. Nah. Nang ngigel, eh. Nah. Sekian kecil. Jangan belanja. Ini beli, ya. Ngigel, ngigel, penabuh sama gamai. Eh, dia bungut apa balik, ya? Ngabal, ngabal. Oh. Ding. Tang kulentang jukut gedang matangki-tangki. PKK mabaju pink. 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 Kéto manis gending tidak. Sekedeng banting atur ayah. Jengak, jengak. Lan, apa jalan? Wah, kéto suba geer. Da tuna ayah cai. Tingalang ibu-ibu cén ané ngidem lan dunun-dunun bareng. Ada manyelelek di sakaé. Ada nyelelek di timpalé. Oh, ningali aman daja-daja ngoyong. Aluh ban nginget ditu. Ada. Eh, tukang kendong léak ibu, eh. Jén tanggun naé. Boyolali. Yong, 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 asoy, yong. Nah, kesemeng bocah ngéné. Aduh. Aduh, cara mau keluar sedikit itu nggak jadi gitu jadinya. Aduh. Demen kan, demen. Jangan, jangan, jangan. Jelas, demen nanti. Demen saja. Bayah tuh. Oh. Baru ci ngayah bolos, sing bebelut beci. Uling Badung, ci mai ke Gianyar. Iya, nih. Menci wara orang demen begitu. Benar. Apa pun yang kita lakukan harus ajarkan bahagia. Kalau kamu tidak bahagia, jangan lakukan sesuatu. Maksudnya gini? Mungkin orang di sana. Dasar ci bang ngayah. Benar. Mabayah ci bang aja demen. Coba ci orang ngayah sing mabayah ngerepet bungut ye. Nyén orang ngayah sing mabayah. Ih. Nah, ada orang ngayah sing mabayah. Benar. Mana ci ngayah sing mabayah apa sing? Konen. Mungkin. Jani ci ngayah mabayah apa sing? Konen. Sing bener kan sing? Jani ngayah sing bayah suané. Oh. Bungut. Wéh, wéh, karena kita perjanjiannya perlu ubah-ubah aja nah. Ngayah sing mabayah. Wis wut, roh gitu lah. Kan begitu. Eh, ini kalau bang cipes ya. Eh, nyén bang pes. Kurang ci memontot, abang cipes, wut dengan bang pes. Enggak tahu. Eh, bedi baci buat sing saya ke kurang nah, wak pait bangkong. Baju ngomong gitu kan. Nggih. Nah, macam-macam banyak ibu-ibu, wanita-wanita yang melahirkan Anda dari rahimnya. Begitu berat beliau mengabdikan dirinya bagaimana supaya ada mana generasi. Macam-macam dah lo. Jangan takon ya, Ci. Ayo, ayo, ayo. Neng kéné. Pemuda harapan ya. Nah, nah. Beda jam lu gitu. Enggak. Paling tiang nyonyo BH nah. Generasi jak bagus-bagus. Iya, generasi ini bayang-bayang, ini masih nawang. Aja. Nah, wikan-wikan nih. Man. Mara na menang-menang kada cina blok-blok na wikan-wikan nih. Mungkin tuh. Belajar masih ngomong. Man. Dija ci angkala dasar bangsa munyi pesu dini, belajar bepang raos. Raos tuh. Awak ci banti ngomong, liak omong ci je sok wanen ke liak omong ci. Bukan, jak kurang nih ci sing bani apa pun jak liak. Dong ngomong gitu. Inggih. Weh, ini cang takon jadi. Inggih. Kenapa ci sampai menikahi seorang wanita? Ih, jelas karena sayang. Bobo. Cinta. Tidak. Menjadi ci udah. Kenapa kamu berani menikahi seorang wanita? Karena kamu ingin anaknya duduk dulu di sana. Leh, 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 leh. Karena kamu ingin bertanggung jawab atas wanita yang kamu nikahi. Oh, karena ada dia. Oh, makanya. Ya orang ci cinta bohong, ya orang ci sayang bohong. Tadi bohong. Kenapa ada perselingkuhan dan perceraian? Ya karena ya demen. Tuh, berarti kan saya tidak bertanggung jawab pada Anda. Oh gitu. Hah? Mén ci nya jak kurang ci karena apa? Ci mana pemicu nih ci tuh? Udah cang orang ci. Kan belum tadi jangan saya. Karangasem? Karangasem. Joh, doh. Joh, doh, diculik, doh. Bener? Bener. Jam kuda ke jumah? Jam 4. Oh, semeng jadi. Mang majo. Eh, jam 2 ke jumah. Maci pak. Ngebut, nih. Bener, weh. Udah, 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 biar bertelamat ini. Udah, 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 udah. Ya, semua ini bertolong, bertolong, mendingan langsung gua sembahyang, eh. Langsung lah ke belakang. Hah? Cepat, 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 taksi. Weh, ngebut. Sing nyaidak. Tadi sing nyai. Ci, sing mau ketenan, doh. Lemah-lemah ketenan malu, saja mau dia ternyata kuat, kuat kebubungan. Hah? Langsung, ketan, ketan, ketan. Langsung. Sing nyaidak. Tadi sing. Jongkrang lenteng. Petinju saja, muter mete, muter mete. Nah, nah. Anu saja, jongkrang lenteng. Hah? Kaget, kaget. Langsung aja. Kaget jongkrang kabiar. Eh, lemah lengah. Enggak. Boleh bidan ci nepung jongkrang tadi kanan. Ya, bidan, bidan. Bungut ci mau pindah. Apa, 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 apa? Iya, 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 iya. Wah, wah, sini, Pak. Wah, sini, Pak. Wah, sini, Pak. Saya sih ngerti aku. Wah, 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 wah. Wah, ya, berada. Kiri. Kiri, kiri, kiri lah. Pada ketan, ketan. Ijo lah, kalau misalnya. Ayo, ayo. Iya, gue sih ingat kipas. Berada, ketek, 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 kunci langsung. Kak, kak, plek, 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 plek. Pada so, adi balik jangan ada ini, ya. Ketek. Asik, kaget. Langsung kaget. Kaget, aduh, kaget, langsung ketek, langsung. Hidup, ketek. Seret. Wih, wong, nih. Terak salib. Hebat. Avanza salib. Hebat. Pajero salib. Oh, iya, malu. Engké. Hebat sih, Citra salib, Ci. Ah. Pajero salib, Ci. Ah. Avanza salib, Ci. Ah. Kuda plat motor, Ci. 40. Wah, udah nyalip. Parkir senyelané. Eh, bodoh. Engkén? Mobil parkir dongkang idang nyalip. Pada kita belah motor, motor. Aduh, mak kok kemarin ngebot nih, guys. Hah? Lewat motor, jalan Gus Haji Mantra nih. Iya, Gus Haji Mantra ini. Eh, kadén ci adin ci tau. Apa? Pahlawan Bali, da belajar majadi lemo. Yang itu. Profesor Doktor Ida Bagus Mantra. Tuh, apa jalan Bagus Mantra, tau? Apa? Jalan Profesor Doktor Bagus Mantra. Jebot. Profesor. Profesor. Doktor. Doktor. Ida Bagus. Ida Bagus. Mantra. Mantra. Profesor Doktor Ida Bagus Mantra. Profesor Doktor Ida Bagus Mantra. Sing ngerti apa? Jebot. Uli jalan. Gua lewat. Hah? Ini udah langsung buat tau. Hah? Saya ngebot dia. Pantai Purnama. Inggih. Ada lampu merah. Iya, rem, rem. Rem, rem, ya. Ih. Ah, ulang, ulang, ulang. Satu, dua, tiga, ya. Ih. Coba ulang, Bib. Ih. Coba ulang. Ah, sut, sut, sut. Inggih. Lah, kembali rem iki. Weh, ulang, langsung. Ulang, langsung. Langsung ngebot lima set. Hah? Ke diwang tau. Hah? Langsung jongkrak cang mobil saya. Hah? Uling pidan ci ngelah mobil? Bisa. Aduh, mobil apa tuh jongkrak? Eh, ci lemo ibet nih. Ah, jongkrak. Jongkrak montor. Montor, iya, mobil mah jongkrak, berarti usak mobil lah. Oh, jongkrak cang sepeda motor. Ah. Langsung betas itu jemak cang tas. Ah. Encik, encik, cang, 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 pintu aja. Langsung ketok cang pintu. Tek, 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 tek. Buka pintunya, Mak. Marinya. Koran saya. Jeneng cara kucit mama maksudnya. Nah, mama kucit maksudnya. Mana gitu? Buka pintu, Ci. Ah. Kriya. Senyum ya. Apa senyum? Engkén? Kan londo, Ci, ngerepet bunyinya. Ngerepet, engkén? Weh, kayak biar mesti ngomong lewat petang kali kayak gitu. Ade, ngerti. Ngerti, ngerti. Mana pertama salah. Sing dingeh. Kalau ngeci jangan sing dingeh sebenarnya. Terus ngomong gini, bener, bener. Sing ngerti, bener. Jangan sing ngerti. Kalau ngeci jangan saya sing ngerti. Sing ngerti. Mana ada si Duri, Ci? Engkén? Lambat, Ci, kok. Tadi ini pulas. Hah? Ya, berapa banyak pulas gitu. Ini ngomong gitu. Kurang, Cang. Eh, yén ada tawang kurenan kéto kanti bani munyi orin pules di Balé Banjar, Ah. yén cang dadi kurenan to uliang cang kurenan cino. Sing bani, Pak. Uliang, Hei. kepala rumah tangga, Benar. tidak muani, Saja. bani, Sing bani. uliang. Sing bani. Adi sing? Cang nyén tano kemo. Aduh. Cang uliang. Tadi kedak, Ci. Ci lemung getap. Man. Ada nak nyén tano getap. Maksud cingké. Eh, cang nyén tano, maksud kalau sing cara ci getap. Iya, ada gitu. Yé. Cang bedi, cang masalah minum, memitra nomor satu, cang. Bepel. Engkén? Itu kata orang adat, semeton dini. Lan ci bisa jong orang nuduh memitra itu orang ci. Engkén? Asta pungguang. Terus saya marah teori, pokoknya jadua jahan. Bukan masalah gitu. Engkén? Wah, nyén tano bani nyemak dengan soleh-soleh. Engkén? Uliang ci jam matuan ci. Nyi uliang? Matuan ci. Matuan ci. Ane mani? Pemati? Ada. Nyi udah ci uliang. Iya, kita masa jelo pasti uliang. Eh, sing mungkin. Cerewet, kenceng. Eh, melo lebih galak, lebih nyenye, meliu nu munyine. Aja, pasti sing mungkin. Pasti uliang, eh. Sing mungkin. Pasti sing. Nah, iya, mitrin, Jang. Alih, nah, ci, nu nicen aja. Ci timpal seluring, nih. Apa tuh? Langsat ada, nih, ci. Ini kan cuma keginan keto. Ci, timpal salah, ci. Apa? Melon. Oh, salah apa melon timpal? Melon. Ya, sing salah tuh duku timpal nang ki. Apa? Duku. Duku tuh apa? Jeneng iki duku. Eh? Duh, nek kene cinta lana bukir kulantir. Duku dadi an. Apa ya tawang ki? Udah gelis di usan. Ini lu nang celana jadi bakal gelis. Omong ki banci, orang ki banci nanos, celana banci kemelengat. Coba aku mikir busan pikir sayang ya kurang yang. Nek kene tuh keginan soleh-soleh hidup lagi. Dicoba aja. Jeneng ya, memang paling heng ya sari lemo tuh, lemo lengah, pecenget aja ngoto. Ada. Duh, Déwa Ratu, nah sampun puput watangan, dados wénten watangan pesu. Aduh, aduh, aduh. Halo, ada. Ya, mau apa dulu mau sebenarnya? Ada, ada. Mimi Ratu, Mimi Ratu. Ah, Mimi anu, apa sih, Bu? Kéné apa sih? Bu sing segar ke rumah sakit mulih paksa, kéné apa sih dadéné? Hmm? Iya, gedé. Iya. Ya, wéh, yén malu. Kéné, wéh, yuk. Enggak. Nyi mesuang keset. Kan keset orang jadi. Ten ci nepuk mua buuk. Ah. Nih, Bu. Sing mua buuk, wéh. Ah. Wéh, mua. Tidak boleh disentuh kamu ya. As. Ih, sombong banget deh. As. As. Apa jenang ké? Aduh, lén bebrak merkak di sini. Jenang ké kéngkén aja kertas bucak, bucak kertas kebatan kéné apa jenang, eh? You, you, fuck. Fuck, fuck. Apa orang kia? You and you, fuck. And you, shit. And you, ceret. And you, jit. Cang buin mabakti, bangkong boy. Buin cang ci gelem, kondang ci segar, ci udah mulih. Ini bikinan kia deh, ini. Mani ke pura dan nunas segar. Tunas benan tiang mati. Tuh, pang sing ci ngerepotang désa. Mi, gitu, lala ati gini, cita. Ati, ci. Cang sedang panas ya, dua nang, cang slow, cang kolong, ci, ya. Slow, ci, dadi bedé, tapi itu napa sekerah? Cang slow. Ngomong, ci, dia, cang, gini, ya, cang kolong, ci. Ya, apa, ci, cang, cang, apa, nih? Kolong, kolong. Apa? Ada yang cinyuh kolong, cang, yang mesloh. Minian. Macem. Kéngkén. Tumbeg cang songgit ya. Wéh, Ci, wéh, kamu terlalu mendalam itu. Kadén ci bundo aja nah. Macem. Aja. Wéh, nén ayo. Ci demen numbeg apa ci demen glidi-glidi? Ya. Saru ci orang cang, ci orang gelem di rumah sakit, ci mulai kéné ba ci. Iya ci ngomong. Selok cang kolong ci. Macem-macem. Yén? Tampa tuh cang songgit ya. Lima gelas sesenget ya. Eh, pelajaran manci kéngkén jeneng ci sing buuk jet gitu ci. Nyén. Ci. Yé, panak Rawana. Dija ada panak Rawana ceremblek kang. Ada. Dija. Indrajit. Indrajit. Indra di dijit, cang ci mau tahu nolak. Nampang-nampang sastra kan ci. Yé, panak Rawana. Man. Indrajit. Indrajit. Nah, tuh bukan Indra, Indra. Apa beda Jit aja Indra? Apa? Yan Indra bejelak, Indra, Indra, Jit, Jit. Apa maksud ci ngomong? Apa beda Indrajit aja Indrajit baru benar benar kunci. Nah, tuh, Bo. Inggih. Pidan. Iya. Pidan. Ci, eh, ci pragat-pragat, ci ngomong ci. Nih, ci kena ci ngomong. Nah, pragat. Nah lemat kira, oyo mati kira. Biar lemat yang penting tegak. Bangki, bangki. Dija ci ngalih nak lemat tegak. Nah, biar lemat yang penting tegak. Nah. Kadén ci kekeh long. Apa? Nak lemat téh sing kekeh. Eh, lebat. Eh, ci menyah-menyah peribahasa ké, ci. Kemudian cang menyahang. Eh, nak boleh munyi ci baru. Nak ling ijo peribahasa, eh. Iya, biyen. Ulang ijo, ini maksud ci. Peribahasa. Nganu tuh deh madat sing ada lemat long kéto bahasané. Tuh, Bo. Sing udah orang ci kekeh tuh sing lemat. Tuh, Bo, tén ci nepung kekeh tuh, kekeh. Iya, ada jelema gelang kéné wé. Yén kekeh tuh bertenaga, yén lemat tuh adané lemut. Salah, yang bertenaga adalah kuda. Tapi gitu. Tenaga kuda. Sing ada tenaga kekeh. Ya, wé, ya, ci, ci, sakolong ci, nomor kalah, ci. Eh, lu mesti ngerti, ci. Sing bahasané. Nak tua-tua orang bidan do nyén ci keras-keras aja timpal ci. No bedik karena sing ada lemat long. Kéto maksudnya ngerti, ci? Nyén no. Iya, ci. Ijeng itu. Sing ngerti. Sing ada lemat long. Lemat long sing ada. Ané long. Kekeh. Nah, coba tiang listrik long mah. Tén ci nepung tiang listrik, lemat. Betul, ngengkek, ngengkek, ngengkek. Ci. Nah, seluh cang kolong ci. Ya. Eh, pasti malu nah. Ci pas ngalih contoh, bejoh-joh, tiang listrik, nyén ada nang idang long tiang listrik. Iya, kéto tuh, di tiang listrik, eh, lemat. Nah, kekeh. Udah, udah, kelar, udah, kelar, udah, kelar, udah, kelar, udah. Bos, ci, yang ini. Sekedek juga. Asal wé kéné maksudné tadi. Eh, lemat maksudné cara tiang, tiang contohné. Kelek ya, lemat ya. Nah. Cara kayu sotong, kelek ya, lemat. Téng orang ci, téng orang ci kekeh. Hah? Nah, biar kéto, udiang téngé anggon penyor, yan téngé kekeh, ija ada penyor kekeh. Ya. Penyor kan? Wéh, yén tiang tuh patah, tiang kekeh bangun penyor, yén tiang lemat anggon ci penyor, baru. Nah, yan kekeh si kéné kadén ci pajang. Ya, cén pajang. Lima. Wih. Lima. Ngajo tak ci nyawat. Ajan. Ci terus palan, jangan disiang, jang. Ya, disiang. Balik, jang, jang, disiang. Apa? Terus palo, kan, kadén ci jang aja palo. Mana Sorry. Kadén ci nak jeni bajing jin ci. Ya murah. Wéh, Oh, ci dalam keadaan ngenjit jadi. Orang ci jangan jinjit. Makanya ci bang, ada nak meseng. Wéh, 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 oyong man ci, Cen. Ci pas sama ci oyong. Bawa bayu jenik. Oyong, oyong. Oyong, oyong. Eh, repot, ya, ya, ci mati ben repot, ya. Oh, ci oyong, bopang cang melincar. Nawang ci babuang. Sing. Nah, bi sing nawang ci. Oh, man ci nawang. Nah, ci nawang tumuyuang. Nawang kan? Nawang ci tumelilingang. Apa? Tumelilingang. Nawang. Nawang ci emplegang. Sama ci buku bane. Eh, betul, nawang ci kata. Nawang ci kata kan? Nawang ci kelipas. Nawang? Nah. Bener kéngkén. Tuh, bojok onyang nawang. Halo aja ci ngomong. Ci nawang blau. Hah? Nawang blau. Eh, sing nawang. Nawang. Nawang blau. Nawang. Apa? Kupu-kupu. Iya. Iya, blau ci sing nawang. Nawang ci. Eh, blau tuh ada jo. Iya, onane non, onane. Itu kan blau tuh. Jauh ada di patuh juga. Blau tuh nyaman jubal eh. Mis-misan kelipas saya panggalang ci. Nawang ci kelupung kelejat. Kelupung saya ada kelejat. Kelupuk tuh kriang-kriang. Masa kelupuk kelejat, kelejat gitu orang dia. Tuh, Bo. Apa? Nah, belum ci sekan dua jam udah kawan kecil. Apa nak cening apa jauh cara kelipas? Loh. Ci cara dagang saté nyilih engci, nyicip engci, pertanyaan ci, nyawab ci. Awak, ci awak. Ngomong. Yen ada jawabné. Oh, apa? Apa nak cening apa jauh cara kelipas? Ocang lah jawab nih. Apa? Sing aja. Nak kelipas. Cucu kelipas. Béh, cuman tambahan cucu kan. Yang duang kampil bisa ngelah. Nah, ci bang, bang, tempat apa-apa? Tempat, Hah? Tempat apa? Nah. Apa? Apa ya baat ying? Ada. Ini terus kita apa kekeh lemat? Apa baat ying? Bina baat sing ying, bodoh. Apa tadi ya? Acak-acak. Apa aja kita pasang slow tuh kalau gitu dia. Tidak ada baat ying, saya ada ya. Ada. Apa? Apa orang man ci mikir jani, omong man ci jani, cunguh ci keping-keping bin, selok kan cunguh ci ya. Ngapa omong ci badingan? Ya. Pesawat, pesawat terbang. Wes? Adi pesawat terbang. Bang di orang iya. Kudang jelema misi to di tengah nih. Sing man metek mau? Nah, dia sing man metek, cang udang metek. Iya. Mau orang ci medakon? Adi orang ci baat ying dari. Nah, monto baatnya, adi nyidang mau, adi nyidang makebar. Bener ya baat sing nyidang makebar. Eh, ah, kalah, kalah, kalah. Liu pendukung ci dini. Iya, saya tawang ci binyap ci kegara apa ngeloh. Masih, kan, ada besek, kan? Apa? Apa? Ya, lo, jangan lo. Ya, lo kan ngusin, ya. Terus lo, kan? Tidak di tukang semer apa nih? Terus lo nyelo, kan? Dijo semer, lo nyelo, ya. Ngokoh semer. Hah? Kok ngokoh? Salah. Apa? Ya nak mati baru kokoh. Iya. Wéh, semer bener ngokoh, genggen sini. Salah, ya nak mok. Lu melengah, lu mau sing ngajawab. Wéh, apa selem? Kebitan bara. Maro celak. Apa gedé aja? Apa gedé? Apa? Cinawa. Jorok, jorok. Adi jorok. Jorok. Apa ulang, Pak? Apa selem nyemumuk? Kebitan bara. Maro celak kejut. Apa? Ini jadi apa? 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 La, la. La, la, la. Aduh. Apa? Aduh, sing tawang cie. Nak ninggal sumi, sumi itu puan doang cie kan selam ya. Kebitan bara, lah api tinggal tuh mekejut, otak cie mulu ngeres cie. Apa baat ingan omong cie. Eh, lagi, Ben. Lah. Sang, Wang. Apa jauh? Eh. Apa? Apa baat kambang? Pelampung, pelampung, pelampung. Pelampung, baat. Pelampung ceni. Apa? Ban, ban, ban. Salah. Angon rateng dah. Salah. Apa? Batu apung, batu apung. Salah. Ah, kerupukan, kerupukan. Ah, beguleng, beguleng. Salah. Apa? Urutan, urutan. Salah. Apa? Lak, lak, salah. Giling-giling, salah. Iya. Aduh, sing ora. Sing lemah. Tim. Kepala aja yang. Weh, lak. Eh, ci baru dagang saté. Ya, sing ada jawab lak-lak giling-giling. Udah apa ci lak-lak giling-giling? Nah, yuk. Nah, siapa berani ci baru? Ya, baat. Si. Ya, Kamang. Baat kamang. Ah. Perahu. Salah. Kapal laut. Salah. Kapal selam. Salah. Nah, kapal menguing. Oh. Apa? Ini bocah nyawa. Eh, jalan dia apa? Apa? Pulau. Iya. Maksudnya pulau? Nah, pulau. ngoyong né? Di pulau? Nah, kan? Iya. Bingung ci kan? Bingung. Ci kan? Nah. Ci sing bener. Kok deh? Adi punya. Sesal ci pesu nyalaték lagi. Eh, da ci jawa-jawa kalem lagi. Makanya. Lagi jam 9 penabuh bom lain né. Nah, lu jam 6 dingin, bén jam mulih. Sing ngigel. Nah. Wih, bahasa ci selah. Balongku dina kas. Eh? Iya. Né khusus tukang surya, ké bén moné. Ayo. Tapi mencelak. Cara omang-omang. Adi alon, Inu, inu. Dia masih bisa dengar. Gendeng adéng-adéng juga. Sebenarnya mulai ini di jos. Ajak sewotnya, tapi tidak apa-apa. Iya. Itulah kesepakatan. Hari sepakat orang. Sepakatan penabuh dengan penabuh. Kesepakatan penabuh dengan penari. Sing. Hari yuk. Kesepakatan penabuh dan penabuh. Kemudian iya, iya penabuh, terus penabuh mau beragat dong. Buktinya sepakat. Mén ci sing sepakat ya, yo. Masih ngerti dong. Sing sepakat penabuh itu seperangkat marenya. Eh, siapa munyi ini mulai? Siap nak mula memunyi kéto. Kok, kok, kok. Yan ada siap memunyi. Mek. Lo baru pelai pun boy. Adi ada di rumah. Eh, jelema sing nawang dén ningal siap né. Inan ubuh siap né. Iya, macam-macam dah. Kuda coba siap. Ah, kuda sik. 2000. Ayo. 1000. Ayo. 500. Sik, sik. Kuda. Dua, oke. Siap dua, siap nol, siap mana? Masa ada siap bencong kalian menyen. Aduh, kongko. Kata begini, ini melengah. Ya, siapin kan? Siapkan ada neno. Karena terus saya tuh, kan kelamaan emang makan. Aha. Mau makan. Ini pakai kipak-kipak siap ini dah. Oh. Langsung perlu kulit. Hah? Dan siap jatuh cinta aja kok. Kan bagus nih, Bang Jang, cara kapsul ini tuh sih. Nah, apa lagi, Bang? Langsung ngomongnya siap, ya. Iya. Jak, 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 terus, sipok. Jak, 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 terus, sipok. Ini ngomong gitu. Siap, Bang, eh. Komplain dong. Jak, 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 terus, sipok. Jak, jak, terus, sipok. Jak, kok namanya pada ini lo, dong? Hah? Kok komplain masih? Iya, ya. Jak, jak, petak, kan. Jak, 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 petak, kan. Berarti wayah komplit demo. Sing siap. Nawang siap, cangé siap Bangkok. Oh, inggih, ya. Tua. Tua. Mokoh. Mana, inggih? Gedé. Hah? Coba siap, ya. Terus, Bang. Mau munyi siap Bangkok. Inggih. Ta, ta, ta. Mula kéto. Ta, ta, ta. Mula kéto. Ta, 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 ta. Crek mula kéto. Ta, ta, ta. Jadi, sing. jangan. Munyin sial ci bedemen cang limah ci. Ci cara ngubuh sial bangkok, nah, setiap matindakan, to, to, cret, to, to, cret, to, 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 cret. Masaut siap cang di duur tembok. Engkén? Jak, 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 jemak, jemak. Jak, jemak, lahang, lahang. Siap pengino cang teko. Jak, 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 amah. Jak, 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 amah. Engkén siap? Kadang lah siap ya. Uli tuni bogbog. Tuh, sing siap gitu. Ada nih. Daripada aja deh. To, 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 cret. Rasanya siap gitu. Bener apa jeneng ci cara tain belék? Apa tain belék? Enggak. Miseng siap ini jeneng ya. Ini Magelang. Tai belék berasal dari mana? Dari beléknya. Uling siap. Hah? Uling siap. Salah. Uling jauh. Uli jit siap. Ci nambah jit ke ci. Oh, ci mara nambahan gitu masih. Nambahan apa do, cuma nambahan bedik ya. Apa tambahnya? Apa tambahnya? Maro. Apa tambahnya? Siap tambah. Itu cuma sampai ingat lot ci. Orang yang nemu sing ngerti apa? Rajin boya rago kéné gumi anu madan grubug dah awak ban nyama. Kelah nyama mati. No. Mati kita? No. Isi. Apa meneh soalnya? Lah nyama maksudnya liu nyama mati. Oke. Nu ya hidup tapi liu nyama mati. Oh, bu ya hidup liu mati. Nu ada nyama hidup. Eh, emplek kan eh. Kéngkén blecing-blecing. Eh, ci kecebong. Wah, nanti kapsul benyah ci. Cang bisa ngomong. Kapsul benyah. Nah, ci. Siap, cang ngomong. Nah. Nu nyama hidup, hah? Tapi liu né bo mati. Aduh, mémé ratu. Sing ada sing gitu, ada sing gitu. Ada sing gitu. Oh, lecang besebet beli. Mana sebet, Rago? Nyama nu ada hidup beberapa, tapi né lén liu nu mati. Aduh. Engkén jani. Do ci ngeling cunguh ci ngedéng. Nu nyama hidup. Ada né hidup tapi liu nu mati. Duh, ci benan mati. Angkala ci waspada, ba ci hidup jani. Man. Kéné unduk gumi do ci becanda-becanda, ben. Saja, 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 saja. Ratu, lén tunian suba ujan agremes, ben, ngilang ujan, ben, nang, ben, ujan tuniané, ben, nyep ngesing, aduh, mémé ratu. Iya. Hubungannya apa? Ulah mesaut. Wé, gumi to ceciren ané madan gumi kali sengaro, apa tawang ci grubug gumi ya? Aduh, gumi kali sengaro kuda ya jumlahnya tuh. Kali lah sengaro, sengaro kuda. Apa tawang ci jumlah, apa biyen-biyen selo. Angkala. Ketang ci pasang. Angkala né jani do ci ngeleng-ngeleng. Sajan. Tangkilan dané Gusti Patih. Pang sing lantas pedah. Dané Gusti Patih nak ngudiang kén gaéné. Mai sirep. Hah? Bangun mapayas kén ngurek selesai. Do banget itu. Enggak, oh, kata si jani. Orénang. Sing kéné carané. Orén. Nya pesu Gusti Patih ajak mececimpetan. Ah. Yang sing nyak mececimpetan Gusti Patih, orénang medagang bubuh. Ada kita. Pangkain Gusti Patih ngadol tepeng. Yang sing nyak medagang bubuh, medagang kucit, orén Gusti Patih. Ada cek liu jebang sih Gusti Patih. Pokoknya sing dadi santai. Nah. Sing dadi santai. Inget, inget, cing emang cecimpetan pertama. Nah. Nah. Nah, aluk nang kedini sih. Ini daging. Lan nang ke. Nah. Aloging monaro pinorage. Ya. Aduh, ya Allah. Ya, kok laku. Bagian. Apa, apa, apa? Nak suba di Karang Kepatihan, bejoh di pejalan. Pejalan. Oh, lewat ya, nak. Siapa bebangun lon macam-macam. Aduh, Ido memelihara kuda laut. Eh, romantis itu. Kita bikin romantis. Kita bikin romantis. Eh, di bahunya. Kiri, kiri, kiri. Oh, di bahu nih. Apa? Eh, dané Gusti Patih memelihara kuda laut jani. Ada kuda laut? Enggak tuh. Bisa jauh no. Ya. Aduh. Telangse misi kuda laut. Mana lah? Tangkil. Gusti Patih. Déwa Ratu. Matangi, matangi, matangi. Grubug jagat di Kering Kediri. Beli nasi. Metal. Udah. Tapi lén-lén, Ci. Kita tangkil. Kita ngudiang né tangkil, tangkil, kan sedang aku mau daki-daki negak. Duang bulan ci merekrut ja sing apal-apal, Ci. Ci, bang, nah, tanah, nah. Wah, mesti badé, ulang, mesti badé. Iya, kamu daki. Ulang, ulang. Gitu. Mesti ingat, ingat dua bulan rekrut, sing apal-apal. Oh, iya, kadang-kadang, bén sing, bén naon. Bang, nah, tanah, nah. Ulang, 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 mesti badé, ulang, mesti badé. Tawang cang. Buat tawang ci cang member baru né, jadi. Bang. Dong dolé, nah, ci do lén-lén, ci do. Cang dolé, cang dolé. Nah. Sedia. Medal. Bareng-bareng. Bareng aja, cang. Ya, dikit. Gusti Badé adi cedel tadi nemu. Né pertama, do. Apa, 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 adi cara Bangkung suka. Ada sing bisa. Nah. Les, Gusti Badé. Sebarang, sebarang. Nggak, enggak. Obren, obren. Sebelum nak lingi jo metal to. Sing cang, cang, sing aran urun, urun ring aran to. Apa, apa? Urun ring rumput, urun ring aran, apa? Aran, aran, ati biar. Nang dobok itu, uling, uling Kaliwungu. Ah. Nah, nah, nah. Kaliwungu, tenang. Nah. Kaliwungu itu di jauh jago aja banget. Beda. Ya, kita perlu kejelasan. Betul. Agar sesuatu Denpasar, Denpasar. Hah? Kaliwungu Denpasar. Denpasar. Apan dén jalan? Kita aman. Oh, dong dini. Oh, wéh, jelema julid iki. Ingat orang meta. Ya, ci ngomong jelas iki ngomong siap. Terus tukang seluh. Ajan. Ngadé nang nanu sing mak gaé apa? Tukang seluh. Nu. Hei, ci sebagai anggota baru, bedi ci komplain. Kita ci komplain, ci. Kéngkén, Nénék. Mau, ci? Mau, enggak? Udah aja orang metal, metal. Nah, nanti seperti apa, ci? Kita di basah. Kita apa nih? Ayo, ci, ci, dah, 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 dah. Nih, lah, ada tren kita. Ayo, ya, tidak ada dato seluh, oh. Wéh, men sing seluh, engké ci gigih, masih gigih, engké ci nanus, omong ci tadi. Kenapa mani pes sing kelingi sing ada peng boy? Seluh, seluh. Kesangsang ci Gusti. Kesangsang. Ulang, ulang, cuma dek kan diajak orang metal tuh, 2 bulan.